Борец в синем трико представляет Монгол. Ничего не мешает? Борец в красном трико представляет Монгол.